أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: سبحان من لم يجعل الدليل أي الاهتداء والوصول والاستدلال على أوليائه إلا من حيث أي من جهة الدليل عليه، أي إنه مماثل لذلك. Maha suci Allah. Tidaklah menjadikan Allah itu akan petunjuk hingga sampai kepada yang dituju, yaitu bertemu dengan wali-wali Allah. Allah tidak akan menjadikan pertemuan kita dengan wali إلا من حيث الدليل عليه, melainkan sekira-kira menjadi bukti, menjadi dalil atas bahwa kita akan berkumpul dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. أي أنه مماثل لذلك, bahwa bertemu dengan wali sama dengan bertemu dengan Allah. Udah berulang kali kita membicarakan masalah bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu مخالفته تعالى للحوادث. Artinya Allah Ta'ala itu kada serupa dengan sekalian makhluk. Dan tidak ada yang tahu kaya apa Allah Ta'ala kecuali Allah Ta'ala itu sendiri. لا يعلم الله إلا الله. Kadada nang tahunya kaya apa Allah kecuali nang tahu akan Allah itu Allah itu sendiri. Maka dikatakanlah Allah itu rahasia. Tidak akan bisa diungkap dan dibuka. Nang kawa tahu, nang bisa mengetahui hanya Allah itu sendiri. Karena sidin مخالفته تعالى للحوادث. Kemudian, Allah yang rahasia, yang kada kawa dibuka-buka, yang kada kawa diketahui oleh siapa pun kecuali dirinya, Allah itu kemudian meolah akan makhluk. Maka misalnya seperti tukang urut. Maka tukang urut itu adalah makhluk ulahannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita wajib beriktikad dan kada bulih beubah sedikit jua pun. Nang kawa menyembuhkan kasilahu hanya Allah. Itu hukumnya wajib kita beriktikad. Nang bisa dan kawa menyembuhkan kita dari kasilahu hanya Allah. Dan tak ada satu orang jua pun yang bisa menyembuhakan kasilahu itu kecuali Allah. Tetapi dalam operasional dan syariat, apa benar kalau kita menyuruh Tuhan juuk-juuk datang ke rumah kita? Kada mungkin. Tuhan, napa gitu kan. Ulun kasilahu. Turun am satumat. Urutakan ulun, karena ulun kada beubah itikad. Itikad ulun bahwa pian aja nang kawa menyembuhakan ulun dari kasilahu. Kada handak ulun ke lain, kada handak ulun bekiau nang lain. Ulun handak pian aja. Kiau Tuhan, suruh ke bumi, malah itu bikin kita kafir. Karena bila mengiau Tuhan turun ke bumi, sama madahkan Tuhan kaya makhluk. Sama memadahkan Tuhan serupa lawan makhluk. Maka kita yakin sudah Tuhan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Kada mungkin. Tapi berubahlah itikad kita? Kada. Tetap kita punya keyakinan hanya Allah yang kawa menghilangkan kasilahu. Hanya Allah yang bisa mengobati kasilahu. Lalu datanglah syariat. Syariat itu adalah menyuruh kita untuk datang ke tukang urut. Maka tukang urut ini adalah makhluknya Allah. Tetapi di dalam tauhid dikatakan bahwa tukang urut ini adalah kisah tentang Allah. Bukan Allah, cuma kisah tentang Allah. Artinya kisah tentang Allah. Tukang urut itu bila sidin bagarak maurutakan kita, lalu setengah jam, sejam maurutakan lawan kita, maka tidak ada sama sekali bahwa hasil urutan, yaitu ampih kasilahu, itu menunjukkan kepada kisah tukang urut. Tidak ada sama sekali. Hasil dari urutan ampih kasilahu ini tidak ada menunjuk kisahnya kepada tukang urut sama sekali. Seperti luyuhnya kertas dan tebakarnya kertas, hangus menjadi debu, itu tidak ada diluyuh, dihangus, menunjuk kisah kepada api. Tidak ada sama sekali. Maka saat api tadi membakar lawan kertas, tidak ada cerita yang menunjuk kepada api, apilah yang mahangusakan. Tidak ada. Namun yang ada di dalam api itu bukan menunjuk ke diri api, tapi menunjuk kepada Allah. Bahwa di dalam api itu ada cerita. Cerita yang hakiki, yang sebenar-benar cerita. Apa cerita nang bujurnya? Yaitu menunjuk adanya Allah yang menyelukut lawan itu kertas. Allah nampak yang mahangusakan kertas. Maka di dalam itu api nampak benar-benar cerita yang asli, cerita yang hakiki, bahwa di dalam api itu ada kisah, kisah yang menunjuk bahwa Allah lah yang mahangusakan kertas. Allah yang nyuruh, kalau nyawa handak membakar kertas, ambil api. Karena api itulah cerita unda yang bacucucul, yang mahangusakan lawan apapun. Kalau nyawa maambil banyu, kada kabul hajat nyawa. Kalau handak manyucul kertas, ambil banyu. Parakakan ai banyu lawan kertas, hadangi 50 tahun. Kada mau banyala kertas. Karena Tuhan menyuruh dan Tuhan betampai kisah bacucucul bukan di banyu, tapi bacucucul Tuhan betampai di api. Begitu juga Tuhan yang mampu menyembuhkan dari kasilahu, Tuhan yang mampu menghilangkan kasilahu. Di mana Tuhan betampai? Di tukang urut. Allah suruh kita datang ke tukang urut. Maka saat kita datang ke tukang urut, hakikatnya kita udah ketemu sama Allah. Kenapa? Karena memang lurungnya pas, jalurnya pas. Oleh karena itu, kala api menyucul kertas, orang yang telah dibukakan kisah nyata, dia bilang, "Allah." Saat api membakar kertas, Allah. Kenapa? Allah memang yang punya cerita dan hanya Allah yang punya kisah menyucul kertas. Kalau kepala datang ke tukang urut, tukang urut pun kemudian menggerakakan tangannya meurut awak kita. Apa di hati kita? Allah, Allah. Nggak ada pandangan lain. Kalau tukang urut yang menyembuhkan kesilahu, itu palsu. Kalau api yang membakar kertas, itu palsu. Udah lama hidup kita dalam kepalsuan. Setelah belajar ilmu hakikat, kita ngerti yang hakiki. Kisah yang sebenar-benarnya. Nang sebujur-bujur kisah apa? Akhirnya kita melihat Allah sebutannya di dalam api. Bukan Allah belukup dalam api, bukan Allah iya api, tapi nampak cerita Allah di dalam api. Nampak cerita Allah di dalam tukang urut. Maka begitulah Allah. Begitulah Allah. Kada mungkin Allah mukhalafah ini juuk-juuk turun. Siapa sih yang merubah etikat, yang ngasih rezeki? Allah. Siapa yang merubah? Nggak ada. Siapa yang mengetikatkan bahwa yang lain dari Allah memberi rezeki? Kada. Hanya Allah yang memberi rezeki. Cuma suahlah Allah datang ke rumah ikam? Nang yakin bulat nih, hanya Allah memberi rezeki. Kada boleh kita minta ke lain, hanya kepada Allah. Bujur, tapi nang datang ke rumah ikam tu juuk-juuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ikam. Siapa di luar? Allah. Allah, masuk Allah. Maulah. Kada mungkin. Malah bakapiran, memadahkan Tuhan bergerak, memadahkan Tuhan berbentuk. Nang datang kan orang beduit, mengetok lawang kita, memberi sadakah lawan kita. Maka nampaklah di situ. Saat inya mengasih duit, tidak ada cerita menunjuk ke diri ini yang menyatakan inya nang membari. Nang menunjuk di dalam orang ini cerita, Allah lah yang membari. Jelas? Paham? Ini nang dingarani tawassul. Ini nang dingarani perantara. Gak bisa orang lepas dari perantara, tapi tidak menuhankan perantara. Gak bisa. Kita handak minum kopi, minta ulahakan lawan Tuhan lah. Tuhan, napa ulahkan kopi? Karena ulun maanggap bini ulun kada bisa maulah kopi. Makhluk la haula wala quwata. Wah. Batu datang. Nah, alhamdulillah, Tuhan sini. Bini dikiau Tuhan, kan luput. Ada sebuah operasional yang harus kita pahami. Ada sebuah sistem yang harus kita pelajari. Hingga kita harus mengakui bahwa memang Allah itu rahasia yang gak bisa dibuka-buka selama-lamanya. Tapi Allah membuka rahasia itu, dijadikannya lah makhluk. Hingga Nabi pernah berucap, "Al-insanu sir." Manusia dan semua makhluk itulah kisah rahasia yang kupendam selama ini. Aku memang rahasia. Aku memang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Aku memang gak ada yang tahu kecuali aku sendiri. Tapi kalian bisa lihat aku di lampu. Kalian bisa lihat aku di api. Kalian bisa lihat aku di banyu. Kalian bisa lihat aku di lading. Aku perlihatkan rahasia itu kepada kalian dalam sebuah cerita. Al-insan sir. Nah, sekarang yang kita cari, setelah Allah Ta'ala itu rahasia, Allah telah memilih Sayyidina wa Habibina Muhammad adalah kisah lengkap tentang Allah. Kemudian disambung oleh khalifah-khalifahnya, yaitu wali-wali. Barang siapa bertemu wali, sama udah ketemu Rasulullah. Siapa ketemu Rasulullah, udah sama ketemu Allah. Man safaha aliman faka'annama safahani. Man zara aliman faka'annama zara. Siapa mengelangi urang alim, sama meelangi Rasulullah. Siapa menyalamani urang alim, sama menyalamani Rasulullah. Akhirnya, beruntung kita yang ditemukan dengan seseorang walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orang yang terkumpul dengan wali, hakikatnya terkumpul dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian susah cari wali. Mbah, apa jalan kedua? Iqra kutubahum. Mutalaahi, belajar kitab-kitab orang saleh. Jadi am pengajian, majelis taklim tu bekitab, kitabnya kitab bubuhan nang jagau-jagau, wali-wali. Jadi walau kada katamu wali, kitabnya barang kita dangar, maka sama bedapat wali. Buka misalnya Ihya Ulumuddin atau Nasaihud Diniyah atau karangan-karangan orang-orang soleh yang mereka itu nyata kesalehannya, kewaliannya. Kita baca kitabnya, maka sama berkumpul dengan mereka. Berkumpul dengan mereka, hakikatnya ngumpul, sudah bertemu, wasil ilallah. Sungguh memang Nabi Musa ingin mencari seorang guru. Kada nyaman, kada nang semudah yang dibayangkan. Sandiwara Nabi Musa mencari guru adalah pelajaran buat kita semua. Artinya bimbingan buat kita semua. Talentnya Nabi Musa tah mencari guru kada gagampangan. Mulai kampung halaman bejalan, jaka bahari ada pesawat, bepesawat. Jaka ada kapal, bekapal. Ija mun ada jua kapal bedayung. Mun ada jua dayung ni mahadang layar, kamana angin betiup, ke situ arah kapal. Nang didatangi kampung jauh. Karena ada seseorang yang sangat alim nang akan memberi ilmu dan pelajaran kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Basangu sidin, han, tulak mencari guru iwak. Maka kada akan betemu guru yang murabbi mursyid mun masih ada dunia di dalam hati. Malacung kalo iwak Nabi Musa tu. Ha? Kadada lagi sangu. Kadada lagi. Dilupaakan Tuhan, khaddam sidin Yusya, nang manggaduh sidin, menjaga sidin, melayani sidin dalam perjalanan, nang ini kada ingat, Nabi Musa kada ingat, tatinggal iwak. Kada sing iwakan, handak makan sarapan. Coba, ini kada gagampangan, mun masih dunia aja nang dipikirakan, kada mau tatamu wali, menyambati iya, mahapak iya, mendustakan iya, mun batamu kada. Malacung iwak hanyar, buliki jar Nabi Musa, di mana malacung iwak tadi, di situ urang nang kita cari. Mencarinya aja ngalih sudah. Batamu, bekumpul lawan Nabi Khidir, tatamu lawan Nabi Khidir, belajar ilmu laduni. Ujar Nabi Khidir, nyawa kada akan kawa beranai lawan gawian unda. Manggaduh persahabatan murid lawan guru ni kada mudah pulang. Mencarinya aja ngalih sudah, mbah tu pulang tugul. Kebiasaannya orang banyak mehual. Kebiasaannya orang banyak terpisah. Kebiasaannya orang banyak menyambat. Imbah terdapat wali setahun 2 tahun menyambat bejauh. Setahun 2 tahun 3 tahun bukah. Kenapa? Karena kadang-kadang perbuatan sidin di luar akal. Nang sebenarnya gawian sidin izin dari Rasulullah dan Allah. Cuman nang malihat ini dasar kada belampu. Pelem Nabi Musa. Pamulaan kapal dibuati beduduaan, banyak ai nang lain. Dicabut Nabi Khidir anunya, papannya. Cuma lam yadkhul alaihil ma. Papan dibungkar, tapi banyu laut kada masuk ke dalam kapal tadi. Jadi jar Nabi Musa, "Kanapa pian mahancur kapal sing bagusan?" Han, betakun, "Kanapa jadi mahancur?" Jakanya berani. Jar Nabi Musa, "Nyawa bila bakawan lawan unda, jangan banyak pender, jangan banyak takun, itu ja sebuting, nyawa dapat ilmu. Tapi bila nyawa banyak pender, nah ngalih ai." Pas dihungkil sidin papan kapal. Itu sebuting. Sandiwara pelem nih, dihualnya oleh Nabi Musa. "Kenapa pian mahancur kapal? Gawian pian ini nyalah aja. Kapal sing bagusan dihancur." Ada anak pulang kecil disumbalihnya oleh Nabi Khidir. Dimatii sidin. Nah, jar Nabi Musa, mangalilu lagi nang ini. Anak kecil dibunuh. Kada gagampangan setia lawan orang murabbi mursyid. Kada gagampangan. Lalu kauyuhan bajajalanan, lapar Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Handak minta makani lawan urang kampung. Tabarungan singgah di kampung urang paengkenan. Kadada nang pemurahnya, engken berajut semunyaan. Jadi kadada nang membarinya, malihat dinding rabah. Dinding ni rabah. Dinding beton rabah. Nah, jadi dibujurakan oleh Nabi Khidir lawan tangan. Tutak. Sudah. Jadi jar Nabi Musa, anu, jakanya kita minta upah lawan buhan kampung. Membujurakan anu nih, apa, dinding beton nih, dapat duit, kawa makan. Jar Nabi Khidir, mulai sini kita putus hubungan. Nyawa sudah babicara duit lawan unda. Ka sini ja kita bakawan. Bila sudah murid batamu lawan guru murabbi mursyid, babicara duit, jar nang guru, ka sini ja kita. Nyawa-nyawa, unda-unda. Apa? Urang bacari ilmu, inya bacari duit. Nang dicari kan ilmu, kanapa jadi? Jaka kita maambil upah, berapakah bayarannya dibari urang kawa nukar nasi, parut lapar, jar Nabi Musa. Nah, mulai sini kita ampih bakawan. Putus hubungan. Nyawa tahulah, Musa, nang kapal unda rusak itu, di tangah laut tu ada perampok. Inya merampok kapal-kapal nang bagus-bagus, jadi pang dah hancur kapal nitu. Jadi imbah melihat kapal tu hancur, inya kada merampok lawan kapal tu, salamat sa ai kapal tu. Itu gawian unda ni disuruh Tuhan. Diam Nabi Musa, salah. Tabujur Nabi Khidir. Anak nang jadi unda sembelih itu Tuhan madahkan anak itu tuhanya kena durhaka lawan kuitannya. Tuhan nang madahkan. Jadi unda matii, nyatanya surga. Dan inya digantii Tuhan anak seorang perempuan. Perempuan dapat kuitannya tadi anak bebinian, mbah tu gono-gono kawin lawan seorang nabi, dapat pulang juriat. Itu nang jadi dah matii sa ai. Inya cagar mengotelahani, dah sembelih. Tuhan nyuruh, kada unda, jar Nabi Khidir. Nah, jadi unda membujurakan itu tembok nang runtuh tu, tahu kada nyawa, Musa? Di bawahnya tu ada peti besi amas, harta nang baharaga, nang cagar kena diambil oleh anu juriat nang katujuh daripada abahnya asal nang mamatak. Jadi mun unda diriakan, tasimpan harta tu, amun unda lihatakan rabah, kena dihungkil urang, diambil urang, unda diriakan pulang, unda jagaakan, unda disuruh, unda kada perlu upah, unda menjaga nang ini nah. Mulai sini kita bapisah, nyawa aur duit ja nyawa pandir. Mencari guru memang susah, lebih susah setia dengan guru. Kada gampang. Oleh karena itu, bila bertemu dengan aulia atau memutalaahi kitab atau ziarah ke makam wali atau haul-haul wali, itulah jalan kita yang kedua. Kalau kada terdapat wali, nya wali ni itu tadi pang. Fakama annallaha muhtajabun bil akwani 'anil makhluqin. Sebagaimana Allah itu bersembunyi di dalam alam semesta. Arti bersembunyi di sini bagi nang kada melihat. Amun nang melihat kada bersembunyi kada, Tuhan nampak ai. Jelas ai. Di api nampak Allah. Di banyu nampak Allah. Di lading nampak Allah. Ambil lading, Allah, pagat daging. Ambil api, cuculakan ke kertas, Allah, Allah nang menyucul maksudnya. Nampak. Nah, sebagaimana Allah bersembunyi, fahtida'uhum ilaih, maka dapat petunjuknya makhluk hingga melihat Allah. Wa wusuluhum ila ma'rifatihim, ma'rifatihi. Tuh him kalau ada anu cetakan ikam nang la'alla sawab ila ma'rifatihi. Dan sampainya mereka kepada ma'rifatihi, hi Allah, kada him kada. Itu amrun asir, ngalih. Untuk mengenal Allah, kita aja berapa tahun hidup dalam kepalsuan. Perasa kita lampu ai nang menerangi. Perasa kita lading ai nang menatak daging. Perasa kita, parasa, rasa nang membunguli. Waham namanya. Kada yakin, kada iktikad nang jazam. Nah, mendapat petunjuk dan sampai kepada Allah itu susah. Yuta'ajjabu minhu, yang dianggap sesuatu yang bikin ta'ajub, lalu dibawa subhana. Fa idza hasala dzalika li ahadin, apabila dapat seseorang akan makrifat kepada Allah, tahu kisah yang sebujurnya di alam semesta, kana minhatan azimatan wa minnatan jasimatan. Berarti dia mendapat nikmat yang luar biasa, anugerah yang banyak. Yashkuruhu alaiha, yang harus selalu inya syukuri atas nikmat tersebut. Nah, fakadzalikal wali. Sebagaimana Allah bersembunyi di dalam alam semesta, arti bersembunyi di sini, kita melihat lading, nampak Tuhan ceritanya di dalam lading. Jadi model bersembunyi bukan Tuhan belukup di lading, kada, kada. Nah, demikian juga wali-wali, mustatirun bi kasaifidz dzawahir. Kadang-kadang mereka bersembunyi dengan perbuatan zahir yang kasifah, yang kandal dindingnya. Jadi perbuatan zahir yang dianggap dinding, yang kasifah kandal, hingga kita kada pinandu, apa lapisannya menyeraput. Minas sana'i'il khasisah, yaitu gawian-gawian yang pinanya kada bagus, tukang sapu pasar. Han, kada tahu kita pada wali. Han, tukang jual iwak. Nah, hidup di hutan, bedua kuitan, ibu nukar roti sebelumnya menabang pohon, jual ke pasar. Berapa dapat? Tukarakan roti dua buting, julung lawan uma, "Mak, makan pian." Makan mama sebuting roti. Handak kah lagi? Mun pian handak, makan. Ulun nang kada. Hari-hari inya amalakan kaitu. Akhirnya diangkat jadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada tuan guru, kada urangnya, kada bebulang gonol, kada. Nang bebulang-bulang belum tentu jua wali. Bisa jua urang gila. Hati-hati nyuruh urang di langgar di masigit. Pina bebulang, pina begamis, pina bejubah, tasbih pina mengwali kutub. Suruh aja jadi imam, rakaat pertama sujud hilang. Lawas sujud, makmum sangka baik jua, doanya kalau nang telawas ya. Soalnya ada nang pina penasaran bangkit, baucap langsung, "Imam hilang," inya. Nah. Betul, sekali diliati di pelataran masigit berokok, nah, tasuruh urang gila nih apa. Jadi nang babulang belum tentu jua wali. Kadang-kadang wa ma yata'atahu, dan kita terdinding dengan apa yang dilakukan oleh inya. Min ma'kul, makan kaya urang. Wa masyrub, minum kaya urang, ini wali. Amun Tuhan nyata mukhalafahnya, itu ja susah untuk dikenal, itu ja susah untuk dimakrifahi. Berapa tahun hidup kita dalam kepalsuan. Padahal Allah tu nampak jelas, tapi kita kada melihat. Susah kada? Wali susah lagi. Ngalih maminandui wali, mun maminandui wala rancak. 40 bekumpul, ada tu nang dipilih Tuhan seikung. Han. Jadi sembahyang mayit tu 40, ada tu seikung nang dipilih Tuhan. Cuma kita jangan mengaku unda saku. Jangan. Tu koyo ngarannya. Kan, ya nang lalu bilanya mati 40 ikung nang manyambahyangkan. Karena namanya khair nang 40 ni ada nang kabul seikung. Bila berdoa dari 40, maka satu yang dikabulkan oleh Allah. Ya nang lalu bilanya ada misalnya anu urusan kada tapi lancar tuh, kiawi urang 40 ikung, suruh baca Yasin, suruh berdoa, mudahan hajat sorang kabul. 40 tu ada seikung tu nang kabul. Ada tu seikung nang kabul. Nang mana kada tahu ai. Ini rahasia. Ada nang pina husuk, itu nang kabul. Ada nang pina mululu ja, itu sekalinya nang kabul. Nya kada tahu kita. Dari mulut mana doa dikabulkan, kita kada tahu. Cuma ada. Ya kalo. Jadi mungkin di kita urang nang itu, jangan itu, bisa unda. Ah, itu koyo ngarannya. Koyo. Wa ghairihima. Nah, kadang-kadang pakaiannya taharap pada urang. Hah? Kadang-kadang anu gelang jamnya talarang pada urang, wali. Nah, nang pina salawar kain gelapung. Ya Allah, baju berabit-rabit. Ya Allah, sekalinya kada wali, kenapa? Inya merasa tawaduk. Inya merasa dirinya tawaduk dan membanggakan inya katawaduan inya. Berarti inya tu handak ujub lawan kisah dirinya. Kada wali. Urang wali tu kada tahu kisah diri. Karena kisah dirinya sudah hilang dalam cerita kisah Allah. Lading tu kadada bisi kisah lagi mun urang ma'rifat. Banyu tu kadada bisi kisah lagi, tapi banyunya dipakai. Ladingnya diambil, obatnya dimakan, tapi kada bisi kisah lagi. Itu urang wali nang memandang. Amun kita ni ngaran gin wale. Jadi mun wala kada jua pang wale. Maantara lalaki kada, bibini kada, ya wadam. Ya kan? Hah? Kita ada duit tetawa, kadada duit menangis. Duit tu pang hidup dalam kepalsuan. Parasa kita duit nang maongkosi. Nah. Jadi, fayakunul ihtida'u ilaihi, maka mendapat petunjuk hingga badapat lawan wali, wal wusulu ila ma'rifatihi, hingga sampai pinandu kepada wali, itu pun amran asiran yuta'ajjabu minhu. Ngalih. Nah. Fa idza hasala dzalika li ahadin, apabila hasil batamu wali, kana minhatan azimah wa minnatan jasimah, itu nikmat yang luar biasa. Yashkuruhu alaiha, yang disyukuri. Han jadi pang lalu, ma jabalallahu waliyan illa, nah, tidak diangkat seseorang itu menjadi wali. SK wali itu kada keluar kecuali urangnya bisakha, kada engken. Jadi duit tu diambil urang ranai. Harta tu diambil urang ranai. Inya lagi nang maunjuk. Kada sawat urang nang maambil, inya nang maunjuk. Wa husnil khuluq, dan kada manyumpahi lawan manyangiti, malah mandoaakan aja lawan urang. Jadi bila urang maksiat, datanginya Tuhan, "Tuhan, ampuni urang nang maksiat itu. Maapakan inya. Jangan sangiti, jangan diazab. Itu umat Nabi pian. Itu umat kakasih pian, tolong diampuni. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad." Bukan marah yang dipakai. Bukan benci yang dimakai, bukan sumpah yang dipakai, tapi ada satu akhlak mulia, maurusakan pulang. Tidak naik pangkatku kepada Allah, melainkan aku, kata Syekh Seman, mengamalkan akan Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Sidin maurusakan orang-orang yang berdosa, yang banyak kesalahan, yang menghina sidin, sidin urusakan lawan Allah Ta'ala. Sampai dihina oleh orang Madinah, didustakan oleh orang Madinah kewalian sidin. Apa kata sidin? "Hai murid-muridku, jangan kamu ingkar dengan kewalian aku, sebagaimana orang Madinah banyak ingkar terhadap kewalianku. Mereka menghina aku, mendustakan aku, maulu-ulu aku, sampai handak mausir aku. Aku kada melawani. Aku kada bajauh dari kota Madinah. Bahkan aku meurus mereka agar mereka diampuni. Kalau aku keluar dari Madinah, kasihan nanti orang Madinah banyak nang kesasar." Lihat akhlaknya Syekh Seman. Orang wali. Nah, jadi kita nih wawalian barang. Kada usah wali, wawalian. Wawalian. Ada jua mimiripannya, ya Allah. Jadi nang kawin-kawin ni jangan engken lawan bini. Duit ada, bini minta kada dibari. Nang penting inya makan, ya Allah, minum. Nah, inya gin bini kada betetagih jua. Inya gin sama ai lawan ikam, inya kada makan duit, ikam gin kada makan duit. Cuma ini, ya Allah, tabarongan baisi laki wala. Manya, ya. Tukarakan gandum. Tukarakan sagu, nang paling murah, Manya ai, cari di pasar, biar ikam seharian mencari. Ulahakan aku lempeng sagu, sebuting haja bungul ai. Bininya kada diganangnya. Ya Allah, engkennya. Pahadangan bini ka pasar, inya begundul. Karena mun bagunting capat tumbuh. Amun bagundul kan selain murah, lawas lambat tumbuh pulang. Hah? Ayo. Sampai ke rumah bini, nah, lakasi masakakan lempeng sagu. Nah, itu tah. Gulanya pulang nang pina buruk-buruk aja. Asal bebentuk gula aja. Saking engkennya tadi pang. Amun bini jakala ulah dua yang lah, ikam sebuting, aku sebuting, kan ada jua lawan bini maras. Ini kada sutingnya, awas labih. Bilanya labih ndak kada ridho. Uma. Tabarungan talaki wala. Masak lempeng sagu tadi. Maka mbah begundul datang kawan. Apa tia? Maka asik di hadapan lempeng sagu. Iya nang lalu malukupakan ka kapala tu, tukupi lawan kupiah. Indah membagi kawan. Membagi nang lempeng tadi lawan kawan, handak dihantup soronganannya. Patia lilih gula nah. Makanya nang begundul ni pulang, ya Allah. Jadi jar nang tukang gundul, anu, nukar silet hanyar kah? Palar nah ada aja jar, ham. Luka kada kegampangan, ading silet tumpul. Dikarasi, kadalah beluka-luka. Maka lempeng sagu nang panas-panas nitu, tukupakan ka kapala, ya nang. Ya kaya itu tuh. Jadi jar nang kawan baelang, napa tadi jar? Kada apa-apa aja melihat gula titik sini nah. Kenapa tuh jar? Bisul kalau pecah aja. Bisul nang apa? Bisul pecah. Gula nang titik. Bulik kawan, buka kupiah, andak barambut. Hakun ni jamu tiki. Nah, bungulnya tuh lah. Ini kada ada ciri wali ning ini, maaf kada ada. Sayang lawan dunia, cinta lawan dunia, kada mungkin. Karena orang yang masih ada cinta lawan dunia, kada akan bisa ngumpul dengan orang soleh. Nah, jadi jangan engken ngintu aja hidup nih. Pokoknya ada dimakan, paling kada akhlak sebutingnya kita makan, urang makan, itu barang. Kada usah nang pina batinggi-tinggi, urang makan biar am sorang lapar, oh bagus lagi, munnya kawa maamalakan nang itu. Ni, itu aja nah, urang makan, sorang makan, sorang makan, urang makan. Nah, itu paling kada nang kaya itu akhlak. Ini apalagi kawa, biar aja urang kanyang, biar am sorang lapar, kada apa-apa. Oh, bagus lagi akhlak. Nah, bubuhan pejabat-pejabat nih, biar aja sorang lapar, asal rakyat kanyang, mau bah wali Allah. Paling kada nih bubuhan pejabat, rakyat kanyang, inya kanyang. Wah, tu bagus banar akhlak sudah. Kada sia-sia sekolah. Nang apa wahini tital paling tinggi nang apa? Iyalah, paling tinggi tital. Nah, iyalah, apa? Almarhum. Paling tinggi tital. Kada sia-sia sekolah. Amun diisi akhlak itu, bahkan rakyat biasa, jiran kanyang, sorang kanyang. Nah, paling kada dua laki bini, yang aku dapat pisang sabuting, ikam sabalah, aku sabalah. Nah, mun handak lawas, yang kita bakucup-kucupan aja. Paling kada daripada nang ini, ya Allah, makan dapat pisang sabigi hantup, bini makan pilip-pilip. Ikam tawakal ja yang ai. Tawakal. Bini manusia. Tulak ke Jakarta, tulak ke Surabaya, pesan ai lawan bini, aku kada kawa menyangui ikam apa-apa, ikam betawakal lawan Allah Ta'ala. Yo, urang besyariat, tinggali dulu duit bini. Nak ke Jakarta 3 hari, bini makan apa? Makan batu. Engkennya pang sorang di Jakarta, ayam panggang, itik panggang, bidawang panggang, saraba nang dipanggang dihantup. Itu paling kada tu akhlak tu. Nah, kedua, urus bini. Bila kada kawa jua, datangi Tuhan. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Siapa yang akhlaknya seperti itu akan dikumpulkan dengan wali-wali kutub. Itu tulisan dalam manakib. Dalam mana? Artinya nih, nya urangnya yang katuju kaitu berarti akhlaknya akhlak wali. Bila katuju kaitu berarti takarubut lawan wali. Karena orang yang hobinya soto takarubut di warung soto. Orang yang katuju rawan takarubut di warung rawan. Orang yang katuju akhlak wali takarubut lawan wali. Urang nang kada katuju akhlak wali, kayapa handak tadapat lawan wali? Wali katuju soto, inya katuju rawan, pas ai kada mau tadapat. Jelas telah. Paham aja lah. Nya nang penting paham ilmu ni dulu. Maamalakan kada maamalakan soal nomor satu. Artinya tahu direm dulu tuh, menjajaknya kaini. Nah, kan tajajak kada tajajak tahu. Ni kada. Bila ikam jar handak bajalan, hidupi kendaraan, batu masukakan gigi. Paham lah sudah? Paham. Batu gas ai jalan tuh kendaraan jar, karena ini metik. Hai nukar bawa ke rumah, hidupi kendaraan. Jadi wah tuh handak menjalanakan, masukakan gigi. Kada mangarti nang ngaran masukan gigi nih. Kendaraan kada metik kan. Ya. Gas. Ya. Babila jalannya kendaraan. Kan orang betakun bujur-bujur dulu nang ngaran masukan gigi itu kaya apa. Iya kan? Alhamdulillah, beruntung kita kada umpat yang menghina Imam Ghazali. Beruntung kita kada umpat menghina orang yang menghina Datu Kelampayan. Sedangkan di dunia, seperti Rasulullah, ada yang mendustakan, ada yang membenarkan. Seandainya kita hidup di zaman Siti Maryam, rasanya juga membingungkan. Bujurkah kita kawa membenarkan Siti Maryam itu hamil kada bejina? Belum tentu kita membenarkan. Bisa jadi taumpat-umpat lawan nang mendustakan. Karena logika. Dan zaman sekarang kebenaran itu memakai logika. Kalau kebenaran didapat dengan logika, tidak akan pernah orang logika ketemu kebenaran. Oleh karena itu, yang memaham Quran dengan logika sasat. Cagar sasat. Orang yang memaham hadis dengan logika cagar sasat. Siti Maryam tidak pernah berzina. Yang sekampung semua dengan Siti Maryam pakai logika. Akhirnya nggak ketemu dengan kebenaran. Mana mungkin, Maryam, ikam batianan kada balaki? Datang di mana parut gambung kada balaki? Bujur jua pang lah. Secara apa? Logika. Tapi kebenaran kada kawa dipakai dengan logika. Paham Al-Quran. Pakai apa? Pakai guru. Bukan logika. Guru tadi dapat pahaman dari apa? Dari guru di atas. Guru di atas dapat pahaman dari guru di atas. Hingga kitab Bukhari dikenal hadisnya sahih karena rawinya ada. Siqah dan dipercaya. Bukan karena hadisnya, enggak. Hadis ini jadi sahih karena gurunya. Beliau mengambil dari siapa? Siapa? Nang ini mengambil dari mana? Hingga benar sampai kepada Rasulullah. Bukan kaya logikanya. Logika ini benar hadis. Enggak, enggak pakai logika. Yang ditanya rawinya siapa? Nang menyampaikan hadis itu siapa? Seorang. Seseorang nih gimana? Oh, siqah, dipercaya. Beliau ini dapat dari mana? Dari seorang guru. Gurunya tuh siqah apa enggak? Siqah. Hingga sampai ke Rasulullah. Hingga dikenal kitab Bukhari, hadis nang sahih. Nah, sekarang zaman di mana, maaf, anak muda becari kebenaran dengan logika. Sasat pintar ai hujungnya kena. Kada kawa, logika kada kawa menemukan kebenaran. Kada kawa. Iya, nang akhirnya mendustakan kubur ta. Mana mungkin jar urang mati itu dihidupakan pulang, inya ja busak-busak mati. Dapatnya banyu nang dipatak di kuburan nang itu jar. Kada kawa pakai logika. Jadi ada misal urang bacari kebenaran pakai logika, bila cucuk lawan logika diterimanya, bila kada cucuk lawan logika didustaakannya. Jangan kita memakai logika. Kita harus, yajibu ala mukallafin, ala kulli mukallafin syar'an, bukan aqlan. Kebenaran itu dengan apa? Iman. Iman itu dapat percaya dari mana? Dari guru. Syar'an, buka dalam tafsirnya Hawasyi, kitab-kitab, buka. Syar'an bimakna bi'tsatir rusul alaihimus salatu wassalam. Wajib atas tiap-tiap mukallaf mengenal Allah dengan syar'an, artinya dengan adanya diutus seorang rasul. Akal menguati. Sebelum rasul diutus, zamannya fatrah. Orang yang sebelum diutus rasul, maka selamat semua karena nggak ada bi'tsatir rusul. Saat rasul diutus, maka syar'an itu yang dimaksud. Artinya ada guru, ada guru belajar ke guru tadi, guru tadi belajar pulang. Nah, oleh karena itu, barang siapa kada tahu di sanad, maka kada kawa dipegangi kalimatnya. Han, hati-hati. Ikam hati-hati, hadisnya bujur, tapi ikam maanggap hadis itu ikam hualakan, ikam paham sorangan. Camuh akhirnya. Sampai ada nang bapatwa, bulih jar menyembelih kambing seikung sagan bakorban sakampungan. Karena ada hadis Nabi suah menggawi kaya itu. Kambing seikung sagan bakorban sakampungan. Nabi menggawi satu kambing disembelih sidin, satu kurban pahalanya sagan urang banyak. Nang mamadahakan pahalanya ini siapa? Guru. Guru tadi dapat dari mana? Dari guru. Guru tadi dari mana? Dari guru. Artinya bukan seikung kambing untuk 100 ikung urang bakorban. Kada kawa, pahalanya nang kawa dibagi-bagi. Artinya satu kambing satu ikung aja jua. Berarti seikung sapi batujuh, ya kalo? Bolehlah guru jar seikung sapi tu bakurban lawan baakikah, boleh ai. Kayapa guru membagi dagingnya? Ambil lading. Bangalih, ambil lading, bagi, kada usah bapikir, kapak lah, kada usah lading. Buka dalam Sabilal Muhtadin, karangan Datu Kalampayan. Sampai Syekh Ramli berpendapat boleh satu kambing kurban dan akikah ma'an. Tapi itu nang kada sing duitan. Habis duit sudah, kawa nukar kambing seikung aja, bakurban handak, baakikah balum, gabung, ranai. Sahajaku menyembelih kambing sagan kurban dan akikah. Jadi kurban dapat, akikah dapat, nang kasing duitan. Namun nang batuyuk duitnya mamakai kaul nang ini, raja engken. Maakal bujur, kada kawa, duitnya ada aja. Akikah nukar, mun lalakian dua ikung kambing, nah bakorban pulang, saikung kambing jadi tiga. Nah, duitnya ada, bisi duit 750 triliun. Nukar kambing saikung aja lah, sagan bakorban lawan baakikah, dasar hantu engken. Dasar hantu engken babujuran. Walhasil, nah, jadi turuti urang-urang saleh, akhlak-akhlak mereka, ya kah? Seseman dibari duit, babagi-bagi. Ya lah, kada nang sagan sorongan aja tah. Babagi-baginya sama aja, duit samaan. Nya duit tu batulis sudah ngaran kita lawan ngaran urang, biar bahimat ikam manyambunyiakan, tatap diambil urang. Tiwadak tu ikam nukar, bawa ka dalam rumah, batu simpani bawah ranjang, mun dasar rejeki tamu, takaluar. Bau nang apa ni jar tamu? Hah, apa ti? Ih, dasar tulisannya ampun tamu, kada kawa. Pada bahimat dah menyembunyikan, mamaram nih. Akhirnya takaluar, tatakai dua. Nah, makan, anu, bolehlah minta pulang jar tamu. Han, bini ulun, anu, handak bacari, anu, napa, nangka nih. Akhirnya, teng. Kada tamakan, pada sorang tiga bigi ja. Itu aja nang tamakan, sisanya urang tulisannya. Sama nang rejeki sorang jua. Di luar tu prasmanan pangantenan, daging ada, hintalu ada, sapi ada, kambing ada, macam-macam makanan ngaran gin prasmanan. Nang ngaran rejeki hari itulah, tang, mendapati kula neh, marina di dapur kada sing kawa bajalan. Salaman lawan marina, minta rela, minta ampun, doakan ulun. Kayaknya di dalam lamari situ ada papuyu bapanggang. Tulisannya, hari itu sorang makan papuyu. Kaluar papuyu, "Assalamualaikum," jar papuyu. Di luar nyamannya ada kambing, ada daging, ada hintalu, lain tulisan sorang. Kada kawa. La mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Istilah orang bakawinan tu, ya kala, nang ngaran bila sudah takawin tu jodoh, urang ya kala. Nah, bilanya jodoh pasti takawin, bilanya kada takawin, kada jodoh, paksa mancari nang lain. Ayo cobai kada sing kawinan, mengocok aja lah. Orang mengocok aja ya, sabun Sunlight lakas habis, batatapas kada, habisnya iya. Lakas bungkas triplek anu kamar mandi, dapat banyu karamat, tahambur di higa pelapon. Iyalah. Nah, lalu akhirnya ya nang kaya Rasulullah, apa aja di awak Rasulullah tu ada. Nya majuhar Allah. Allah itu dilihat, diketahui, ditemui, kada usah jauh-jauh, dapati Rasulullah. Handak apa ikam? Sebagaimana handak apa lawan Allah? Kabulnya hajat di mana? Di makhluknya yang diceritakannya itu. Dialah Sayyidina Muhammad. Ayo. Banyu keluar dari sela jeriji Nabi, handak berapa sahabat nang minum? Handak apa? Sahabat nang memakani kambing halus, nang berharap hanya Nabi dan orang-orang tertentu yang dimakani, tapi Rasulullah bilang, "Makanan berataan," jar sidin. Bolah parit. Gotong royong betuyuk. Ya, jadi nang ampun rumah nih menyembelih kambing halus, kurus, karing. Baharap nih palingan belima baanam nang kawa dikiau. Kada jar Nabi, makanan berataan, tegang pun rumah. Bujur jua kambing saikungannya halus kucilak ke pulang. Tapi Nabi nang membuat ti cukup seberataan. Handak apa? Ayo. Urang ni kahandaknya kahandak Allah. Kada kawa dilawan. Maka am turun kepada khalifahnya Rasulullah. Ya wali-wali, dijapai sidin batu jadi amas, ada kita amas dijapai tinggalan hilang. Kata gagancangan menapak. Apa kahandak? Khatar mereka itulah kabul. Mereka handak rambutan, ada rambutan. Mereka handak buah, ada buah. Kahandak mereka kabul. Itu khalifah Allah Ta'ala. Kada kawa dilawan-lawan ikam. Dijapai sidin parut langsung barasih luka. Dijapai sidin parut langsung tebelurut beheraan keluar. Nah, iya. Sudah dipastikan operasi ini tiup banyu, pus, padahal sidin bau guring, bau anu liur basi lagi. Kabul. Nah. Kada kawa dilawan, ma'u zamzam lima syuribalah. Banyu jam-jam aja gin, kahandak apa ikam, kabul. Haratnya banyu jam-jam, dan banyu jam-jam datu dari segala banyu. Bubuhan banyu-banyu di bawah ni anak buah jam-jam. Jadi bilanya maminum di warung rasa ragu-ragu, kalau pina diracuni urang, bacaakan aja, "Eh banyu, banyu jam-jam, kirim salam lawan nyawa," KO tu racun nang ada di cangkir. Banyu jam-jam nang bakirim salam, datu bakirim salam, KO. Kalau makan minum di warung tu pina mencurigakan anu, napa jurang bahambur racun kah? Kita perlu ingat tu, Sabtu kena kita parai sekali. Sekali aja tuh, Sabtu ni nah. Ini Sabtu lo, Sabtu kena parai. Jadi anu sekali aja mbah tu pengajiannya pulang. Anu, mun ada tabarungan nang pina anu nikah sudah ya kada kawa kada nikah ya di sini. Ya Allah, kada jadi masalah. Ada apa cung kada ada jua lah. Ada lah. Oh iya, sekali aja perainya nih. Ada aja pengulu, datang aja pengulu kada apa-apa, paling kita baampatan. Iya kada apa-apa, kada apa-apa. Ini jadwalnya sudah. Atau diubah pengulu ai. Munnya handak jua malam Ahad kan sekali. Munnya hakun inya. Ini urang mana? Ingat lah. Bilanya hakun, munnya handak basusunyian nah malam Sabtu, baampatan aja. Perai, inya perai. Terserah aja pang lah. Akur, bilanya handak di sini, sini. Ulun siap aja. Nya ulun kada kamana-mana jua. Kada kawa tarabang pang. Jaka bisa tarabang mau ai kamana-mana. Kada apa-apa, pokoknya aja. Anu, atur aja. Siap aja ulun tuh. Malam Minggu ja nang kada perai. Jadi Kamis perai, Jumahat perai, Sabtu perai. Nah, tiga malam itu. Nah, malam Minggunya kena kada, kada. Jadi malam Minggu ni pengajian, malam Minggu di pengajian jua. Jadi malam Minggu ja nang kada tah. Jadi, kenapa pian perai guru jar? Ikam kada turun berapa kali, aku kada suah mahual. Ih, kada suah aku mahual. Mahual kada, membahas kada. Mbah aku sekali perai ikam hual. Dasar pahualan. Walhasil annal wusula ila ma'rifatillahi ta'ala al-khassati inayatun minallahi. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la